kõigile, mina olen Maria. Kui te olete subscriber, siis te arvatavasti juba teate seda, aga ikkagi, mina olen Maria. Täna olen ma siis tagasi uue videoga, selleks on kuu lemmikud, mida ma ei ole teinud väga pikalt. Aga põhjus oli selleks, et kuus on 4 nädalat, ehk teoorias peaks välja tugema 4 videot, millega ma olen natukene praegu halb, aga ma üritan nii tihti laevida kui vähegi võimalik. Ma ei tee kuu lemmikude videoid iga kuu, sellepärast et see oleks liiga igav, nagu ma tahan, et iga videos oleks nagu kõik asjad täiesti uued ja midagi korduks. Nii et ja, nüüd ma nimetan selle juuli lemmikud, sest nagu august just algas, aga tegelikult see on kõikide kuude, mille vahel ma ei teinud lemmikud, okei? Kui teile meeldib see video, siis kindlasti likeige seda ja ärge unustage subscribe ida lisaks sellele channelile ka minu vlogi channeli tingileed siit ülevalt. Või siit? Ei, siit ülevalt suht kindlalt. Võib-olla siit. Olemugi, igal juhul. Ja mingi subscribe'iga seda ma olen vloginud päris tihti ja nüüd augustis kohe eriti tihti ja väga palju ägedaid asju juhtub mu vlogi channelil. Veel üks asi, enne kui ma alustan selle videoga. Mul on ametlikult olemas PO Box, mis tähendab seda, et kui sa tahad saata mulle kirju või pakke või midagi iganes sihukest, milleks tavaliselt sul on vaja mu aadressi või telefoninumbrit, siis nüüd sa saad seda teha. PO Boxi aadressi leiate alt descriptionist samuti ka siit samast. Igal juhul ja alustame videoga. Kuu lemmikriidete pood on New Yorker. Ma tean, et seda on palju kordunud mu videotes ja mul on nii kahju selle pärast, aga ma üritasin nii hullult leida mõnda uut riidete poodi, aga ma ei saa New Yorker, sest ma ostan nii palju asju sealt. Nagu legit enamus mu suveriided on ostetud New Yorkerist ja weekendi jaoks ma ostsin ka New Yorkerist. See asi, mis ma praegu seljas on New Yorkerist. See pluus vist mitte, aga see overall on ka New Yorkerist, nii et nagu New Yorker. Kuu lemmik äpp on Twitter. Mul on olnud Twitter juba väga pikalt. Ja ma hakkasin seda alles hiljuti uuesti kasutama. Kindlasti mingi follow mind Twitteris, sest nagu miks mitte. Mul on päris geniaalsed tweetid, ma pean mainima. Oodake, mul on snapid, ma tahan nüüd ruttu avada. Oodake 1 sekund. Kuu lemmik YouTuber on olnud päris palju. Ma arvan, et seda on kinda raske valida. Ma olen vaadanud palju Mia vloge, Mia Stammer, kui te teate teda. By the way, kõik asjad ringid leiate all descriptionist. Nii et jah. No lisaks muidugi Alicia vlogidele videotele. Ma tunnen, et nagu kui ma peaksin valima nagu ausalt, see oleks alati Aliciast ma vaatan ta vloge, nagu need on kõige lemmikumad vlogid üldse mul. Siis ma vaatan Shannon Rose'i story time ja need on nii naljakad, aga ma ei võta nüüd päris nagu jah, mingi vaadake siis, te saate aru. Ma ei tea, ma ei ole väga palju segu üldse YouTube'i vaadanud, sest ma olin pikalt Itaalias ja seal polnud netti, ning et sealt ma ennast vaatasin, et Alicia ja Mia vlogid läbi ja ma olin done. Aga jaa, nemad on mu kuu lemmikud YouTuberid. Lemmiklaul! Ükski lemmiklaul, mida mina ja Barbara ja Paul oleme, on Repeat kuulanud. On kindlasti Drake'i Popstyle. Ja teine lemmiklaul on Bonfire. Pole ainugi, kes seda laulab, aga ma panen mingi pildi või mingi asja ekraanile, nii et te saate seda vaadata. Bonfire. Jah, ma olen 2 laul nagu on Repeat kuulanud. Kuu lemmik film, saade või sari on üks õudukas, mille nimi on Lights Out. Ma käisin seda vaatamas. Ja ma olen viimasel ajal nagu õudukatega nagu ära harjunud. Mul on tunne, et kui sa muidu kaardad õudukaid, siis see on päris õudne õudukas. See oli suht õudne. Aga kokkuvõttes see oli suhteliselt õudne ja väga hea film. Mulle väga meeldis see, kindlasti mingi vaatamist. Kuu lemmik söök on olnud pasta. Ma üritasin tervislikult toituda, aga ma ei saa pasta vastu midagi. Ma lihtsalt söön pasta. Nagu pasta on mul lemmik. Nii et ma nõus. Pasta. Lemmik riidese on siis minu hõbedased tossud, mis ma sain Itaaliast, aga ma ei saa neid mitte sisse panna, sest on nii ägedad. Vaadake, need tossud on lihtsalt nagu see overall, mis mul seljas on, ma panen ühe pildi, kus mul see seljas on. See on Barbarama muidu, aga see on New Yorkist osatud, nii et need on mu 2 lemmikut riidesenet see kuu. Lemmikud ilutooted viimastel kuudel on olnud, kohe näitan teile. Üks vaieldamalt lemmiku ilutoode on olnud L'Oreali True Match Super Blendable Foundation ja mul on lihtsalt kõige suurem struggle üldse. Kõige suurem struggle üldse leida mul sobivat jumestuskreemi, sellepärast et mul on väga hea toon, mul on nagu rasune nahk, aga samas see muutub kuivaks väga ruttu ja mul on vaja suht tugevat katvust, ehk mul on väga raske foundationit leida. Aga see on töötanud väga hästi, eriti suvel, sest ta ei ole siuke nagu paks, ta ei tekita siukest paksu kihti, ta on rohkem siuke nagu õhuke ja kerge, aga ta katab päris hästi, nii et ta ei ole perfektne. Siin on nagu omad miinused. Ta vahest mul ikka, ta ei püsi päev läbi mul matina, aga ta annab väga head katvust ja ta on siiani üks parimat foundation, mida ma olen proovinud. Teine on üks ripsmedušš. Ma saan selleks jaoks, kui te videot vaatate, saan ma sama päev endale kohe ripsmepikendused tagasi, aga ühel mu sõbrannal oli peal see ripsmedušš ja see oli nii kena, ma legit küsin, kas on pikendused või? Ei, see oli nii hea, see on Rimmeli Wake Me Up Wonderful ripsmedušš.
see on kurgi mingi ekstraktiga või? Jah, kurgi mingi ekstraktiga vitamiinidega. Lõhnab megast ja ta ei jää absoluutselt tükki. Ta jääb üli hea ja ta ei ole veekindel, võib-olla veekindel versioon ka. Mõnikord on nii, et ripsutuš ei tule üldse kergelt maha, mis see, et see on veekindel. Aga sellega mul pole sükest probleemi olnud, see tuleb väga kergelt maha ja püsib kaua peal ka. Ei smudži mul väga palju nagu päeva lõpuks. Ja viimane lemmikiluutoode on selline lauvärvi palett. Kui ma Itaalias olin, siis olid kaubamas allahindlused ja Paulo ostis selle mulle ja oh my god, ma olen seda kasutanud reaalselt iga päev. Rohkem kasutan ma siit neid matte toone, aga siin on säravamad toonid ka keskel on nagu smokimad ja ükski kui keegi mulle külla tuleb ja me lähme pildistama, siis kõik on nagu Maria, tee mul silmameiki, siis ma alati kasutan seda paletti. Nii et ja see oli reaalselt 9 eurot ainult, nii et ma usun, et seda on veel allahindlused, mingi kindlasti oskas endale. Mul on samast sarjast kontuurimispalett ka, nii et teda mõlemad suurepärast. Ja nagu sa ei saa neist nii head kvaliteeti, kus sa saad mingi Urban Decay Naked'i palettidest ja kontuuripalett, miks see pole mu lemmik, on see, et ta läks suht ruttu mul katki ja nii. Aga nagu, ma ei tea, lauvärvideks ma ei aja veel sellist kvalli taga, sest ma ei tee mingit profimeiki ega midagi. Nagu see soovib ülihästi ja nagu need on päris hea pigmendiga ja nagu see on nagu põhimõtteliselt nagu tüüp sellele Urban Decay omale. Nüüd on aeg kuulemikku subscriberi käest ja tema Instagrami username on siinsamas ekraani peal, kips mind follow teda. Ta kommenteeris enamikel mu videot alla ja ma mäletan, kui mul oli Snap natuke aega avaliksime, snappisime ka. Mingit jäi, palju õnne sulle. Ma loodan, et teile meeldis see video, kui meil see unustage seda laikida ja ma palun vabandust, et nii pikk vahe jäi minu eelmise kuulemikuga ja üldse siia channelile ma üritan hakata tihedamini contenti üles laadima ja mul on olnud lihtsalt see suvi nii kiire ja ma tõesti üritan. Kui te tahate näha update'e selle kohta, millal tulevad uued videod, kui mõni nädal video üles ei lähe, siis ma alati selgitan seda enda vlogi channelil ning et kindlasti minge subscribe'iga minu vlogi channelit. Ja followige mind igal pool ka sotsiaalmeedias. Paar päeva tagasi me loosisime ka meie jäätiste võitja välja minu Instagramis ning et ma soovitan teil kindlasti followda neid ja Snapchatis 100 behind the scenes'i. Aga ja näeme teiega juba järgmises videos.